Bon, si nos tin ku papia parti di Academy, si, poko poko ta ekspandiendo e Academy den kategoria. Tempu a kuminsá ainda tabata un poko insigur ainda, Covid a bin aden, mester a warda tur kos pa kuminsá. Pero despues ku una bes el a kuminsá gara, e parti mucha muhé a bin aden di biaha, dus no solamente mucha hòmber pero tambe mucha muhé, i mi ta kere esei ta saka su frutanan awor tambe, no. I no solamente ku e kuminsa loke a kuminsá, pero tambe e kontinuidat ku tin, kon e desaroyo a sigui bai. I mi ta kere nos tin mas desaroyo pa sigui traha riba dje i esei ta lokual nos ta bai hasi tambe. U 12 ta un siklo nobo pa kuminsá. Nos tur sa den e torneo aki nos a partisipá un ekipo di Aruba All Stars. Mirando ku un ekipo a kai afó, Concacaf a pidi si nos por tin un otro ekipo pa yuda yena un spòt den e schedule. Nos a bai ku un ekipo hopi yòn, hopi nobo ku tin ku kuminsá ainda ku eigenlijk Ta te aki 2 aña nan lo tin ku hunga riba e plataforma aki di Girls Under 15, pero ya kaba nan tambe a kuminsá ku eksperensia, dus esei ta bira un plus. I mi ta kere ku mirando e desaroyo ku esun di 3 aña pasá ku a kuminsá, esun aki ku a kuminsá aña pasá i esun ku ta bai aki 2 aña, mi ta mira ku nos tin hopi futuro pa lokual ta futbòl femenino. Bon, e selekshon grandi ta na e momento aki nos a kaba hunga na Kòrsou algun luna pasá. Na e momento aki no tin kompromiso ainda ku e selekshon di damas. Nos ta preparando si pa un trainingskamp pa luna di òktober. Esei ta por na Colombia òf por ta nos ta hasiendo Hulanda mes tambe pa e nan sigui den training, sigui prepará. Otro aña nos tin kompromiso di mucha muhénan U20, kual ta un ekipo hopi yòn. Tur e muchanan ku a sali den e U14 di 3 aña pasá ku a sigui e trayektoria awor ku nan pasando pa U20. Nos tur a wak tambe ku resientemente basta di e mucha muhénan aki ta pasando pa ekiponan profeshonal na Hulanda. Bo ta mira ku, kon ta bisa, un desaroyo enorme i nos ta spera ku den e U20 ku lo tin kompromiso otro aña nos ta bai mira e resultado i nos ta bai mira mas kresementu di lokual ta e mucha muhénan. Esei ta idea, esei ta e motibu prinsipal pakiko a disidí di host unda mucha muhé por bin wak e wega, wak kiko ta, kon grandi e futbòl ta komo deporte, kon dushi e ta pa hunga futbòl. Nos ta kresiendo hopi den lokual ta e parti di mucha muhénan ku mas i mas ta praktikando. Mi sa ku algun luna pasá tabatin hasta un survey a wòrdu hasi dor di CBS den kual futbòl a sali e deporte number tres bou di mucha muhénan. Algo ku un tempu kasi no tabata eksistí i esei ta reflehá tòg e kresementu i sigur sigur nos ta ferwagt pa e sigui krese mas ainda.